Inuushow. Inuushow aallartippoq. Unnuk manna raatiukkut pulaartorisartagarput sinnattalerisartoq Rosa Maria H. Lorentzen pulaartorivara ilisaritissallugulu. Naggasiutigiumaarparput nammineq sanaartut quiassuarnut tunngasoq. Rosa Maria, tikilluarit. Qujanaq. Tusarnaartutta tusarnaartarsimassammatit, ilisarilaarusullutit maanga aggersarpatsigit. Siullermik nammineq ilisaritissinnaavat. Aa. Rosa Mariamik ateqarpunga, 36 ukioqarpunga. Ueqarpunga Andreas Lorentzen. Taava marluulluta katillugu tallimanik paneqarpugut. Suu, Qaqortormiuuvunga. Meeraalluta maanga Nuummut nuunnikuuvugut. Ulluinnarni sulerisarpit? Ulluinnarni allaffimmiutut sulisuuvunga. GFLK-mi. Taava saniatigut tassa KNR-imi sinnattulerisarlunga. Taavalu piffissaq annertulaartorujussuaq sinnattulerisarpunga, aamma angerlarsimaffinni. Aa, suminngaanniit taanna sinnattulerineq takkunnikuusoq? Qanoruna soqutigilerakku? Siullermik uangaana sinnattoqattaartarnikuugama, meerartaaramali sinnattortuaannarnikuugama meerara unatarlugu. Angajulleq. Taava paasiuminaatsittorujussuunikuugakku ukiut 11 sinnattorisarpara unatarlugu assut unatarujorujorujussuarlugu. Kamannaralu soorlu. Taavalu imaaliortuaannarluni. Anaana ajunngilaq. Ajunngilaq. Taava naggataani utoqqatserpunga, utoqqatserpunga taamaalioqqissanngilanga. Anaana ajunngilaq. Taava paasiuminaatsissuataartarnikuugakku sooruna taamatut sinnattorisarpara uangalu annersittanngisaannarlugu. Taamatut taavalu ila kamassaqarfiginagu. Taava paasineq ajuliivikkakku Facebookikkut allannikuugakku. Soorlu qatsullugu ukiut 11 meerara unatartarlugu sinnattoq. Taava akineqarnikuugama ilinnut tunngasuuvoq. Illit nuna imminut unatartartutit. Uanga piviusumik imminut ila anaalertuaannartunga, imminut ajoralunga. Kisiannili aamma qanorluunniit pineqaraluarlunga akuersaaginnartuullunga. Aa, sunaaffa ilinnut tunngasuusimasoq. Sunaaffa uanga imminut unatartartunga. Taava paasigakku sinnattoreqqinnikuunngilara. Maannakkut ukiut sisamassaat sinnattorinikuunngilara paasigakkuli. Immaqa imminut, immaqa soorlu imminut sakkortuallaartut, tassami tassami imminut anaalerpallaarnera aamma takusinnaavara ilumoorami. Taava tassa taakkua taamatut paaseqqaarpara. Taava tassami soorlu soqutigikujullugu. Siullermik eqqaamasorujussuusarakkit sinnattukka. Taava taakkua nunat atuagaateqarfianni atorniarnikuugaluarama taakku atuagaarakasiit qanoq sinnattoruit ima isumaqarpoq. Uanga takusinnaallugit tassunga tunngassuteqanngitsoq. Ilaa soorlu unioraa. Pinnannialeqaatit immaqaluunniit sorpassuit ajortumik pisoqalerpoq. Uanga imaallunga taama isumaqarsinnaanngilaq. Ukioq kingulleq januaarimi aallartippoq sinnattoq tassami. Qangali sinnattorisaqattaartarpara soorlu toqunikut kalerriiartortut uannut. Anaanannut oqalaarina imaattoq soorlu. Taavalu iteraangama imaattarlunga. Nalunngilara ilumoortoq. Soorlu ningiukkut. Halooriartuvallalaartugut una. Ila taamatut. Taava immaqa ukiut marluk pingasut qaangiupput. Inikutsinniuna naamasaqarnikuugama. Soorlu saneqqutaqarlunga. Taava imaallunga. Kiaana tipaa. Assut eqqarsaatiginikuugakku taanna sivisulaartorujussuarmik eqqarsakkinnammiittaa tipa taanna ilisarinngilara. Taava Immaqa ulloq qassit pineqqaanngiummata sinnattorivara ornikkaanga oqaluttuukkiartorlunga. Sooq taakaniinnerluni, kinaanerluni. Atini taanngilaa, kisianni takutikkiartorpoq imminut. Tassani kiinaa aanaartorujussuugami. Soorlu allarteqattaarlugu. Taava oqaluttuullunga taakani najugaqarnikuusimallutik. Taava tassa taamatut soqutigiartuaarujuulerpara soorlu arlaannigut soqartoq, ila paasiartorlugu. Taava allaqateqartarama, allaqateqartarnikuugama Danmarkimiittoq qallunaaq, Janimi atilik, clairvoyante. Healerisartoq. Taava oqaluttuuttarakku sumiikkaluaraangamaluunniit, sumiluunniit suligaluaraangama katassinnaaneq ajorlugu maaniittussaanngilanga. Qanorluunniit suliffiit nuannaritigigaluarlugu, suliakka nuannarigaluarlugit, misigissuseq taanna katassinnaanngivikkakku. Taava taanna clairvoyante allaqatigerujoorlugu. Oqaluttuuttaqattaarakku pisussanik takusisaqattaartarlunga. Taakku pisussat iteraangama imaattarlunga, ilumoorpoq. Taama pisoqaliivippoq. Tassa ukiga oqaluttuuttarpara, ima unnuaq sinnattorpunga. Taama pisoqangajalerpoq, immaqaluunniit aallartereerpoq. Ilai attavigisarpakka soorlu. Ajunngilatit. Sunaaffami pisoqartoq. Aa, tassa takuara ila taama. Taava tassa soqutigiartulerpakka sinnattukka tamarmik. Taava allaqatigalugu taanna Jaani nassuiaakkakku taama misigisarsimallunga. Taava oqarfigaminga, aa, tassa ilisarnartorujussuuvoq. Drømmetydning soqutiginngilaq? Naamik, uanga soqutiginngilara, tassaniittussaanngilanga. Taava malugisinnaallugu soorlu ajortikkiartorlunga, nuannaarunnaariartorlunga. Nalullugu sumiinnerlunga soorlu imminut soorlu nanisinnaanngitsutut misigisimaannaavillunga. Sumiikkaluaruma suligaluarlunga sumiluunniit soqutigigaluarlugit kisianni nuannaarnivik taanna misigisinnaanagu suliannut tunngatillugu. Taakku tassami privatimik taanna ila qanorluunniit privatimik ila privatimik soorlu angerlarsimaffinni nuannaarlunga pilluarlunga kisianni qamuuna ila arlaannik peqarluni nanisinnaanngisannik. Amigaateqartutut misigiinnaavillunga. Taava ujartuillunga aallartippunga. Internettikkut ujartuersuarsuarlunga sumut tamaanga hjemmesiden iseqattaarujussuartarlunga googleqattaarlugu suna tamarmi. Taava imaallunga, taavami nassaarigukku qanoq misigissaanga. Qanoq nassaarigukku misigiumaarpunga. Taava ujartuerujoorpunga matu matullugu kisimiikkusullunga oqaluussaqarusunnanga nuannaarnanga. Ujartuerujoorlunga aallartippunga. Danmarkimi atuarfiutaani kisimiilluni atuartitsisinnaallutik tassami naammassisut inunnut atorsinnaagamikku. Imminuinnaanngitsoq sinnattoq isumai. Taava allagartaqalissallunga inunnut atorsinnaallugu. Taava kisianni Danmarkimi atuartariaqarlunga. Kisianni meeraqaratta tallimanik, marluk allamik anaanaqaramik, marluk allamik ataataqaramik, taavalu una nukarleq kisimi marluulluta meeraqalugu. Taava aallaannarsinnaanata. Taava ajunngilaq attavigissavara, akiliillunga attavigivara. Oqaluttuunniarlugu sinnattukka paaserusullugit tassami sinnattukka pillugit taakku takusisarnikka. Oqaluutilerpugut, oqaluussuataarpugut sivisoorujussuarmik. Taava oqarfigigakku soqutigalugu atuarusukkaluarlunga. Taavalu atuarusullunga kalaallisut oqalussinnaallunga. Ila sunaaffa kalaallit taassumunnga aamma attaviginnittarsimasut. Kisianni qallunaatut oqaluttuugami. Taava uanga takorloorlugu uanga kalaallisut atorsinnaallunga. Ila kalaallisut oqalullunga sinnattunik misissuisinnaallunga. Taava immikkut akuerisaavunga. Immikkut akuerivaanga. Taamaaliornikuunngisaannaraluarpoq kisianni immikkut sanaappaanga atuarnissama ingerlanissaa. Wow. Taava nammineq qaammammut akiliillunga atuartarpunga. Taava qanoq sivisutigisumik ilinniassavit? Qaammatit qulit atuartussaavunga. Taava kisianni saniatigut aamma nammineq aamma inummut allamut aamma drømmeforskere, Michael Rohde, taassumunnga kursusimi pisinikuuvunga. Tassaniipput podcastit, filmit, sorpassuit. Taavalu Facebookikkut immikkut matoqqasumik kursusernikut immitsinnut avitseqatigiissinnaalluta. Soorlu paasinngisaqarutta. Suut piumasaqaataappat sinnattulerisutut ilinniassagaat? Piumasaqaatitaqanngilaq. Taamaallaat immaqa soqutiginissaa. Uanga suli atualernanga tassami atuakkanik atuaannaavillunga allattuillunga nammineq sinnattukkut misissorlugit ilinniangaatsiareerlugit atualerpunga aatsaat. Taava atualerama iserfigilluareerlugit. Paatsuunganartinnagit. Paasisassat amerlasoorujorujorujussuugamik ilaa sorpassuusinnaagamik taamaalilluni soqutiginissaa pingaaruteqarpoq aamma uanga isummanni. Pissutigalugu soqutiginngikkaanni paasiuminaassinnaasorujussuugamik. Qanormi tusarnaartartunit imaluunniit avatangiisinninngaanniit tiguneqarpa sinnattulerisaalernerit? Amerlanerpaarpaat soqutiginnipput. Soorunami ataasiakkaaqarpoq. Soorlu uupakaatitsiniaasutut isiginnillutik immaqaluunniit tassami sinnattut asuli sinnattuinnaasut. Aamma paasisinnaavakka. Aamma inissaqartippakka taakku tamarmik. Pissutigalugu tamatta assigiinnginnatta. Uanga upperitinniarsarisinnaanngilakka, ila upperinngisaannik. Taamaattumik imaannikuuvunga aallaqqaataaninngaanniit nalunngilara Kalaallit Nunaanni drømmetydereqanngitsoq tassami sinnattulerisinnaasunut jo immaqa namminneq tassami paasisatik malillugit sinnattutik misissortaraat kisianni ilinniagalimmik soqannginnami. Taamaalillunga soorlu paasisinnaavakka, paasiuminaatsitsimmat nutaajugami. Taava kisianni amerlanerpaarpaat soqutiginnittarput aamma imaattarput, wow, soorlu torrak. Kisianni aamma inoqarpoq soorlu. Oqaasertaliinngitsoq soqutiginngikkaat. Siunissami qanoq takorloorpiuk? Maannakkut tassa ingerlaterujoorpara sinnattulerillunga. Ilinniarama maannakkut taava ilinniarnera naammassiteqqaalaarusukkakku. Kisianni takorluugarivara tassa namminersulerusuppunga kisianni sinnattuinnarniunngitsoq. Allanik aamma ilinniaqqaarusukkama taava ammaarusussinnaallunga assigiinngitsunik nuannarisaqarama soorlu håndlæserineq, assigiinngitsut astrologi sukujuit takorluugarivakka. Naluara tassami sunarpiaq tigujumaarnerlugu kisianni tassa takorluugarivara namminersulernissaq. Kisianni takusinnaavara nuannarigaarakku allaat qiimmappasipput eqqartulerakkit. Nuann. Siunissaq eqqartuleriarakku. Soorlu malunnarpoq assut nuannarigit. Ja. Una sinnattulerneq allallu. Ja, nuannarisorujorujorujussuuara ulluinnannut ilaasorujorujussuuvoq. Ullut tamaasa sinnattorpassuarnik tusarnaarta tassami allagarsisarpunga, naapitaqartarpunga soorlu ullaarlu iterama eqqaavakkit oqaluttuarusullunga. Ila taamaattoqaannaavittarnera. Nuannarisorujussuuara. Taavalu sinnattut qanorluunniit naatigigaluartut. Tamarmik soqutigerujorujorujussuarpakka. Ilai allattartissinartunngorlugit immaqaluunniit amiilaarneq taamatut eqqarsartariaaseqanngikkaluarpunga kisianni amiilaarnarujussuartumik sinnattortarpunga imaaliorlunga imaaliorlunga. Kisianni uanga tamaasa soqutigeqqissaarpakka aamma nuannarisorujussuuakka. Kisianni soorunami suli ilinniarama aamma amerlasoorpassuaqarpoq ilisimanngisakka. Paasiuminaatsittakkakka. Taakkua uninngatilaartarpakka atuarnissannut. Arfininngornermi sapaammiluunniit atuartarpugut, nammineq marluulluta isumaqatigiilluta inissitsitertarpagut. Taava atuarnissannut allattortarpakka paasinngisakka. Taava ilinniartitsisoq ilagalugu sammisarpagut. Sinnattuleriinnerneq ajorpugut. Sulerisarpagut. Qalipaatit, taava mediterernissaq ilinniartorujorujorujussuuara. Mediterertartorujussuuvugut assigiinngitsut meditereriaatsit atortarpagut. Taavalu timitsinniittut soorlu suna timitsinniippat, chakra. Taakkua. Qalipaatai qanoq isikkoqarpat. Sooruna uaniittoq taakkua qalipaatit. Taavalu seksualitet aamma pinikuuarput. Arnarlu angullu assigiinngissusaat, sorpassuit pisarpagut, nuannersut, tassami uanga skyttengelera oqaloqatiginissaa, qanoq ilillunga ikiortera soorlu sequnngerlunga attavigisinnaavara. Taava attavigisalerpiuk? Tassa misilippara. Taava aamma makkua soorlu tarnilerinerit sukujuit. Ila clairvoyantiugami. Nå, clairvoyantiutigalugu aamma sinnattulereerluni. Ja. Pikkorittorujorujussuuvoq. Soqutiginarujorujorujussuartunik. Taava imminut sammisorujorujussuuvunga. Tamatiguissuaq uanga qanoq ippunga. Uangaana inuk qanoq ittuusunga. Sooruna taamatut qisuariartariaaseqartunga. Sooruna soorlu assigiinngitsorpassuit sammisarpagut, ilaanni qiasaqaanga. Qiarujussuartarpunga, anniartarpunga, kisianni aamma nuannaarujussuartarpunga. Imminut sammineq oqimaakkami. Imminut qiviartariaqalerneq, qanoruna ittuusunga. Taava sinnattulerilerama aamma uanga nammineq sinnattukka atorlugit. Qanoq ittuunera takujartulerakku. Taava imaappa takujuminaatsittaripput qanoq ittuunerluta immaqa soorlu qiviarnissaa artornartartoq imaluunniit. Soorlu ilinniartitsisumma ima nassuiaannikuuaanga. Assersuutigalugu iluliarsuaq. Iluliarujussuaq. Nuisasarpoq. Immap qulaaniittoq. 10 procentiinnaat immaqa nuisasarpoq. Sinnera 90 procentiuvoq. Taava imaappoq uagut taanna 100 procentiugutta eqqaamasagut. 100 procentiuppata. Tassami misiginikuusarparparpassuaqarpugut. Ulikkaaqqavoq. Kisianni takusinnaasagut eqqaamasagullu 10 procentiinnaapput. Sinneri ubevidstitsinniipput. Timitta eqqaamavai susoqarnikuunersoq inuunitsinni. Kisianni uagut eqqaamasinnaanagit. Taamaalilluta sinnattukkut nuisinneqartarpoq. Titartagartaa imaappoq. Imaq, iluliaq, taava ataani, taanna iluliaq ima sinnera. Taava immap qulaani lillaavoq. Tassa taakkua nuiartortut. Tassami eqqaamasassagut. Taakkua taamatut nassuiaappaanga. Taamaattoq ilaa aamma taanna tusartarpoq. Timerput suna tamaat eqqaamava. Aamma ilumoorpoq. Taamaattumik sinnattutsinni takutinneqartarput pinikkut. Immaqaluunniit puiuinnakkagut, suliassagut. Taamaammat ilaat sinnattoreqqittarpagut. Ja. Takujumanngikkuit soorlu sinnattut uteqattaartut imaattarami. Siullermik sinnattortinneqarpugut takuniassagatsigit. Piareersimaleratta takunissaanut. Kisianni paasinngilarput. Una siulleq paasinngilarput. Nå, okay. Taava timerput imaalissaaq. Ajunngilaq, ima takujumanngikkukku. Imatut takutissavara. Allanngorlugu. Aamma taanna paasinngikkutsigit. Okay, ajunngilaq. Taava imatut takutissavara. Ingerlaaginnaavissinnaavoq ukiut qassit. Ima ajortigilersinnaavoq ila sinnattupilorujussuartaq, ilai taamaattarpoq, ila aamma allattarpoq qatsutivippara, sinnattupilukataavippunga, oqimangernertalerlugu sukujuit. Taanna uteqattaartoq. Paasinngiinnarutsigu soorlu ruskerneqalertaratta. Hallo, paasisariaqalerpat maannakkut silattorniarit immaqaluunniit arlaannik. Taamaattoq ersinartunngorlugu eqqaamasassanngorlugu sakkortuumik. Maaritsinngortartoq, sinnattupilunnngortartoq. Tassa iliuuseqartussanngoratta. Paasisariaqavissorakku. Kisianni taava paasinngiinnarukku taava sinnattupiloqattaartarnerit ingerlaannaavissinnaalluni. Taamaattoq taanna eqqaasaqattaartarpara soorlu sinnattunik uteqattaartunik sinnattortartut uannut allakkaangamik. Paasisariaqarpat. Ilaasa paasigaluarlugu iliuuseqarfigineq ajoramikku. Taamatut inuuniinnarlutik. Allanngortitsinatik. Immaqaluunniit paasigaluarlugu tassami. Qarasaminik pulativinnagu. Taamaattoq sinnattut ingerlaqqeqattaartut. Allannguinissaata tungaanut, immaqaluunniit paasivinnissaata tungaanut uteqattaassaaq. Uteqattaarsinnaavoq. Kisianni ilaasa soorunami ataasiaannaq ilaasa sinnattorisarpaat sinnattutik. Sinnattut amikkitsinaraluaqisut aamma kisianni raatiukkut tassa pulaartorisartussaagatsigit, sammisarumaarpagut. Kisianni naggasiutigalugu inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Oqariartuutigisinnaavara sunaluunniit ilinniarusutarsi ilinniarsinnaavarsi. Imaanngilaq ukua imatut ilinniagaqarmata aamma nammineq taamatut ilinniagaqassaaq. Kalaallit Nunaanni taama imaattoq ilinniagaqartoqanngimmat uanga taamaassinnaanngilaq. Sunaluunniit nuannarisarsi aallussiuk nuannerneruvoq. Nammineq nuannarisamik aallussilluni asuli toqqaaginnarnani. Takuat. Naggasiutigalugu Quiassuarnermut tunngasoq nammineq sanaarput takutissavarput, qujanaq isiginnaarassi. Inatsisartunit toqqaannaq aallakaatitsivugut. Unnuk manna nutaarsiassat ukuupput. Siumut ikinnerussuteqarluni naalakkersueqatigeeqarpoq. Tamanna pivoq Partii Naleraq koalitionimiit animmat. Utoqqatserpugut. Nutaarsiassat allanngorput. Nutaarsiassat allanngorput. Demokraatit støttepartiunnaarlutik aalajangerput. Tamanna pissaaq Siumut siunnersuutaat tapersertarnerisigut. Taamaasillutalu qinerseqqinnissaq apeqquserneqarunnaarpoq. Yes. Nutaarsiassat nutaat. Naalakkersuisoq Jens Immanuelsen pillugu aalisarnermut ataatsimiititaliamit tatiginnikkunnaarnermik taasisussanngorput. Tamanna pivoq Hans Henrik Fleischerip kisiartaalluni tatiginnikkunnaarnermik atsiormat. Yes. Ja. Henrik Fleischerip tatiginnikkunnaarnini tunuartippaa. Tamannalu pivoq Henrik Fleischer Siumumiit anisitaanerata kingorna. Henrik Fleischer oqarpoq pisoq tamarmi paatsoornermik aallaaveqartoq. Siumumilu suli ilaasortaasoq nalunaarpoq. Naalakkersuisut nutaamik naalakkersuisoqatigiimmik sanapput. Tassa Demokraatit, Siumut nunattalu Qitornai nutaanik naalakkersuisoqatigiilermata. Demokraatit nutaamik siulittaasortaarput, tassa allatsertik Jens Frederik Nielsen siulittaasunngorlunilu inuussutissarsiornermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisunngormat. Demokraatiniit Steen Lynge nunanut allanut tunngasut naalakkersuisoqarfik naalakkersuisuuffigilissavaa, Anna Weilheimillu Demokraatineersoq peqqissutsimut naalakkersuisuuffigilissavaa. Ja. Tassa unnuk manna toqqaannarluta nutaarsiassat angumerisinnaasagut. Qujanaq.